አምላክ ሆይ እናመሰግንሃለን ዓለምን ያስክ ዓለማት በፊት የነበርክ ሰማይና ምድርን በቃልህ ያጸናህ የምድርንም መሰረት በውስጧ የሚገኙትንም ፍጥረታት ሁሉ የተበተኑትን የሰበሰብክ ሁሉንም ወገን ዳሪ ባረከና ለባረከ ለልጅ ያብቃችሁ እንደማሙሽ ደሞ ወልዳችሁ ከብዳችሁ ልጆቻችሁን ለማቀፍ ያብቃኝ መድኃኒዓለም ክርስቶስ ለኔ ጥንካሬውን ይስጠኝ በጣም ነው እኔ የምጎዳው ግን እግዚአብሔር ዝቅ ባሉ ሙሽራዎች አምላክ ሞገስ ሆነላችሁ የማይሆን መስሎ የታየን በእግዚአብሔር ሆኖ ስላየን እንዳሳፍ ልጆች ተሰልፈን ስሙን በቅኔ ለማመስገን የተባረከ በመዳፉ ቅኔን ያፈሳል ሁሌ ባፉ ከመላእክት ጋር አንድ ሆነናል የእግዚአብሔር ሥራ መስቶናል ይህን ላደረገ ሃሌሉያ በሉ Congratulations to Mahale, and we are happy to be attending your wedding and have God bless your marriage. Mahalet, that's the type of person she is. And Nathan, she's going to give you heartburn because every homeless person that she sees, she wants to feed them. But I think we need those type of people in this world that have a good heart. And Mahalet is one of those people that has Turu lib, ruruh. Nathan, so I remember when he met Mahalet, it's 2013. Not too long after that, he said, I'm gonna marry that girl, He knows the story, but what he doesn't know is why I said you're Nathan to me. So we would go to sleep and he's studying. We'd wake up, he's studying. He would write so hard on his paper that it would be on the table. Actually, you could see the imprint that he left. And that's who he is. He works hard. Nothing comes easy, but he gets it. He works hard. He works hard for the people he loves. And I'm sure you've seen that, Mahalet. And I am just thankful to God that he's found someone that, in his words, I've never felt loved like this before. And I've never loved like this before, so.
ቅዱስ አሐዱ አምላክ ቅዱስና ገናና እግዚአብሔር ሆይ በምሕረትህና በቸርነቱ ጎብኝተህ ለዚህች ዕለት ለዚህች ታላቅ ሰዓት ስላደረስከን እናመሰግንሃለን። አቤቱ ቅዱስ አምላክ ሆይ አሁንም እነዚህን አገልጋዮችን በምሕረትህና በቸርነትህ አብርሃምና ሳራን ይስሐቅና ርብቃን ራሔልና ያዕቆብን እንደባረክ ጋብቻቸውን እስከ መጨረሻቱ ይቅርታ ድረስ አጽናላቸው። ያንተ ቸርነት አይለያቸው። ወላዲተ አምላክ ሳሊተ ምሕረት አቁራሪተ መዓልት ሙሽሮች እንኳን ደስ አላችሁ። ለወደፊቱም መልካም የትዳር ዘመን እንዲሆንላችሁ እመኛለሁ። ፍስሐ ነኝ ከኢትዮጵያ። ቢጎድል የወይን ጠጁ ያስባል ጌታ ለወዳጁ። መናኛው ይውጣ ከቤታችን አዲስን ጠጣ ጌታን ይዘን። አቤኔዘር ነው መዝሙራችን እየረዳን ነው አምላካችን። ፊታችን በራ በደስታ ውበት ሆኖናል የእኛ ጌታ። ይህን ላደረገ ሃሌሉያ በሉ። Hi, Mahalet and Nathan. Congratulations on your wedding. It's very exciting. I'm happy to be here. May your marriage be blessed forever. For showing us this heart. Mahalet, you know how I feel about you, because if I say a lot, you know I wear my emotions on my sleeve. I love you. I wish you all the best. Nathan, we love you too. Welcome to the family. Thank you very much. እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን። እግዚአብሔር የተባረከ የተቀደሰ ያድርገው። ደግሞ የልጅ ክርስትናም ልጅም እንዳያብቃኝ ክብር ምስጋና ይብቃው። እዚህ ሀገር ሰርግ ማየት ትልቅ ነገር፣ በጣም ነው ደስ የሚለው።
Oye,